Hi guys, it's Joyce from Naija Viz TV. Guys, OBO Israel DMW is about to wed and is inviting everybody, and he wants everybody to know and get ready because the thing no go be small thing o. The juju himself is getting married in Benin, and this im marriage, e get twist. E don post im account number online, say make una show am love. You know say wedding no be small thing. E say e go appreciate any love wey im get. Im dey tell people wey go show am love. Im dey tell am say im no go carry the money go use am do charity like the way im oga Davido dey do. Say im go carry am use the money chop am, e enter im belle. Hey, na wow. Say tomorrow, na those people wey give am money dey expect am make e go give the money to charity. Say im no be OBO, im be OBO boy. Im no be billionaire o, im be billionaire boy. Im no be Davido, im be Davido boy. Here is the account number in case you want to show love, but no go dey tell am say you wan go carry the money go give charity. I still remain your girl Joyce from Naija Viz TV. Don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Bye bye.